Marta ve Meryem. İncil, Luka, on, 38, 42. Öz yolunı devam etkende, İsa şegirtlerinen beraber bir köyge kirdi. Bu yerde Marta adlı bir qadın oña evinde hoş keldiñ dedi. Onıñ Meryem adlı qız qardaşı bar edi, o, Rabbiniñ ayaqları aldında oturıp, Onıñ laflarını diñley. Marta ise musafirni sıylamaq içün çapqalay edi. O, İsanıñ yanına kelip, Efendim, qız qardaşım bütün işni maña qaldırğanına baqmaysıñmı? Aytsa oña, maña yardım etsin, dedi. Rabbi oña cevap berip, Marta, Marta, sen çoq şey aqqında qayğırasıñ ve qasevet etesiñ, amma kerek şey tek bir dane. Meryem eñ yahşısını sayladı ve bunı ondan tutıp almazlar, dedi.